Bakunzi bacu, twongeye kubaramutsa. Uno mwanya tubavugisha tugeze mu ntara ya Ngozi, ku mutumba wa Cigumije, zone Mivo, komine Ngozi. Turi mu vya bikorwa vyacu vy'ubutabazi, aho musanzwe muzi ivyo dukorana na mwebwe. Nkaba ntanguye gutumirira abataragira s'abonner bafyonde kuri inzogere ngaha munsi, babisangize n'abandi kugira ngo twese tube abatabazi, twese tube abanyasamariya b'ikigongwe. Kuri uno muhana rero tuje kuraba umwana agwaye. Nagira ndababwire yuko si imisi yose twama bigenda neza, twama turesisa. Ni umwe mu bana twarungitse mu Bufaransa, hanyuma basanga ntashobora gukira neza nk'uko twabiteguye gukira. Yagarutse batamuvuye nk'uko twabishaka. Ntivyama bigenda neza imisi yose, nubwo tubarungika iburaya ntivyama bigenda neza. Hari nabo bishika bakitaba Imana, vyama vyashitse. Ni kwa muganga murabizi, Imana nikiza. Uno mwanya rero tuje kuraba uno muvyeyi n'umuryango, tumubereke kugira ngo tubatumirire cane cane kugira namwe ico mufashije. Ni umwana umufise atakindi wokora, ni umwana umufise akenera vyinshi, akenera amata, arakenera ibintu turiya. Wewe rero shaka ndagutumirire dufashanye na Maison Bon Samaritain, hanyuma dutange ubufasha kuri uno mwana. Mudukurikire aho. Richard. Amazina yawe? Nitwa Niyonsaba Delphine, bwa benshi banzi ku izina rya Mama Shadiya. Mama Shadia. Ego, wewe uyu mwana Shadia amaze imyaka ingahe imbere? Amaze imyaka 5 n'amezi 7. Imyaka 5 amezi uku nyene. Urifata nk'umuzigo kuri wewe, ntibikuruhisha? None byashitse, urumva nta na kimwe kiba Imana itakizi, ndavyakira nyine ko Imana yabimpaye. Yavutse ameze uku nyene, vyaje yavutse, ubwoba bwiwe bwaje gute? Oya, ico kibazo yarakivukanye, gusa cabandanije gikura. Yavutse ikibazo ari gitoyi. Namuvyariye kuri hopitali yo mu Mivu. Avutse baca bambwira ngo indwi 2 ziheze nzoce nsubirayo, ngo nyakantu bagakore kari gatoya. Umva nsubiyeyo baciye bambwira yuko ari ukuja ikiremba. Nguma nzunguruka nyene ngenda ku mavuriro. Ahubwo aho kukabaga caciye gikura, aho hantu haciye hakura gose hasumba umutwe, umutwe ntiwakura, hakura nyahantu. Hanyuma i Bujumbura wahashitse gute, wahamenye gute? I Bujumbura je nahashitse kubw'abagiraneza. Okay, niko abagira neza nyene twaragize ivyo dushobora, turagira ibikenewe vyose. Umwana turamurungika mu Bufaransa, arafata indege aragenda mu Bufaransa, hari mu 2015 niho yagenda mu Bufaransa. Hanyuma ico gihe havyimvye hari haniniya gose, barabona ntaco boshobora gukora kuko ngaho onye harimwo igice c'ubwonko cari muri ico cari aho nyene, babona ntibashobora kugikata, umwana yo guca yitaba Imana, baca bemera kumupfupfahariza. Kandi barakoze kuko atababo ntabageze ubu. Ico bakoze ndagishima. None muri uno mwanya hari ico mukorana uyu mwana? Oya, nico ndamukorana. Sinkora nyene, mvyuka ndabawe. No kuryama ari kuryama burya ntihatarira ngo. Arasinzira umwana? Ega arasinzira. Burya nawe ndonka amahoro ariko asinziriye. None uburwayi bw'uno mwana kuva agwara hari ico vyononye ku butunzi bw'umuryango? Ubutunzi bw'umuryango bwarononekaye nyene. Twari dusanzwe ata nubwo dufise. Hari ikintu wagurishije kubera kubw'uyu mwana? Oya, ntaco nari mfise reka nari kugurisha, ahubwo nahateye abagira neza nyene n'ubundi. Jewe sinari kubishobora. N'ubu babayeho kubw'abagira neza. None ubu mwanya nk'uwo gufasha yogufasha iki? Jewe uwomfasha. Urabona uwo mwana arafungura, aranywa n'amata, akandi amata n'amafaranga, n'indya n'amafaranga. Twe nta buryo dufise. N'ubu kubageze ubu ni kubw'abagira neza, je si kubw'iwanje, si kubw'umuryango, twebwe kuba turakenya. Hama ndagusabe utera akamo abariko barakuraba, abariko barakumviriza, batera akamo kubera umwana ni uwa twese, kugira abandi bavyeyi nka wewe kugira ngo bafashe, batabare, ushobore kuronka ibibera kubeshaho, bikabeshaho uno mwana ko ataco ukora. Gusa utera akamo. Jewe ku bariko baranyumviriza babona n'ikibazo c'iwanje, umuntu wese afise umutima w'ikigongo yoraba ico kibazo. Yoraba ico yomfasha. Urasanganywe abandi bana? Yego, ndabatiza. Usanganywe abandi bana, ugaca ugira n'undi mwana nk'uyu unye, ni ibintu biremereye cyane. Yego. Abaryango ubu ntibagutereranye bagukumire kubera ubumuga bw'uno mwana? Oya. Nta bagufashe nabi bavuga ati igihe ukimuvyara abantu ntibitwengeye, bakuvuga ibitari vyo gukomeretsa? Abavuga bo baravuga, n'ubu baravuga, gusa mugabo je ico bikoze je ndabo uwo tubana gusa, abo hanze ntaco bantwara. Bakavuga makinyi batakugoye? Sa? Bavuga gute niba tutakugoye? Aba hanze baravuga nyene ko navyaye igihumbi. Nta baguhanuriye ngo mugende kwa rumenyi? Oya, ntivyari gukunda, sinari kubemerera. Se w'umwana arabitahura, aramugufasha? Aramufasha. Nagira mpamagarire abariko badukurikirana yuko kino kibazo c'uno mwana, ano marira y'uno muvyeyi, bayumve, bayafate nk'ayabo. Umuvyeyi asa n'uwundi, hanyuma bamutabare uno mwana nawe ashobore kugira agahengwe nk'uko yari yabisavye. Umwana arakeneye gufungura iki na kiriya, akeneye kuguma avuzwa nubwo amaze gushika mu mavuzwa, yama mu bitaro kenshi. Umuvyeyi rero akeneye kugarukirwako. Mwumva yuko biteye agahinda. Turabemereye yuko tushobora gufashanya tukagaruka kuraba uno mwana hamwe mwoshaka kugira ico mumufashije, tukabashira en contact n'abavyeyi b'uno mwana, gutyo byose bikagenda neza. Nuko Imana ibahezagire, murakoze.